Ejje 9 tarik May mas, Sukkurbar, 2025 Ingreji. Chakma School Teacher Association-or 11-12 General Conference ejje dinno, day session-no ami je dole dale hajelong. Te senotte Chakma School Teacher Association-or member, amar sir lok, madam lok, nana jagattun, nana school-ottun tumi jidukkun eccho, tomare ektal pattur turu aro huji. Ei sobabot tumi millogi, te tumi judi no eda, ejje ei dinno, ejje ei organization ami bhorpur guri ume game hoda batta icche ham suru guri. Ama dinno gome no pailung, ami sadi no pailung. Te senotte amar sir lokkun, madam lokkun, tumi jara jara eccho, tomare Chakma School Teacher Association-or tokkettun ar 11-12-or CSTA Organizing Committee tokkettun ektal pattur turu aro huji. Sei loge ei je ikko organizing committee banney ei conference-ore bala mondo jai jukul guribatte ei je organizing committee-r sodosyo ijebe ami jidukkun member detail gocche, ejje dinno iyot gomebatte, hajebatte, tarareyo organizing committee tokkettun ektal pattur turu, te senor jebar agedi, sir lokkun jara eccho tomar pattur turu janar agedi, jananar poredi, iyot amar madam-e no theleyo mui tare bojoli gurim, amar mon gora gorba ejje dinnor, amar ejje dinnor chief guest, Dangubi Prabhat Chakma, MLA, 35 West Tuipui Constituency, Mizoram. Ta ajilo, ta ajil tharai amar ejje dinno dole dale gomi jeye, sei somare teyo nije association-ore, amar teacher community-re buk bani diye hoda, huji oi diye hoda, hoi jeye, aja diye. Senotte tar ektal mulloban somoye pelenei ama loge ek dibor song ei goromot. Ei je conference-o dole dale gome jebatte amare sangetti, se lai Madam Prabha Chakma ibe lokkettun ektal huji aro pattur turu. Ei conference dinor session-o ei community hall-ot gome nejebatte, community hall-ot guribatte ami organizing committee tokkettun, village council Nunsurittun ei community hall-an je application dinei ami peye, ama village council-e ama hojoligan accept gocche. Ecche dinno ami ei community hall-an ei conference-otte use gorilong ba hamot lagelong. Senotte Nunsuri Village Council toppedi amar organizing committee toppettun ektal huji aro pattur turu. Tara jodi namun juroda ei je dinno de iyot gonge ami conference-o judiyo jakjomok hol noi, Changma dago hoda. Poriye nange ela bela oleyo, amar nange sona hoda. Monetization oleyo earning no to. Jothesto diye, dinno dole dale hadir, hadir elong, hadir ye. Ikkunu hoda hongor, tumi boi ago. Fan tole hinei, ei je fan gurer, artificial, ole mane ye aba ole ye dekhe ega bidun juro. Te ei penani judi no gotto, idukkun manuj hamakkai din nobo, bekkune boiye guri agi, hamakkai no pailung, poran sor bodilung. Te je hok senotte village council-oreyo ami organize-ottun ek huji aro patturu turu. Ei decoration iyen banade judiyo ei ami je boji agi, bike pijedi rong berongor tuktak, ei tuktak sajeye degir. Ei sajana full video amar ole teacher, ID. Idu organizing committee-r iyen noi jode. Ami balok jone iyen bises guri amar iyen badi diya. Santi babu, mane full music olo ei amar Hela, Bampu, Obor, Santo Singh, amar Bimal babu, mui elo. Full video ni. Ei je tunduri, ei je din no, idu prai ami iyot jatta duri elong. Idu conference, hoda conference. Bana uju bojile to no or. At least banner ano pijedi. Ekkena di ekka hono rong di parini. Ekka sobabo, ekka hono sajei parini. Bej no ole se ekka bojje jenotte. Ei decoration-ot jara busy ela, jara ham gocchon, tarare ektal patturu turu committee torottun. Te se no aro poredi aro ekkan important puri pelamotte. Ei je el rongor chair-ani je ami boji agi, el rongor je plastic chair-ani boji agi, ibeniyo amar MLA madam-ottun maginei peyei, ei ta chair-ani je ami je use gorilong, committee hall-ot, ei chair no elo, elo seni hiju mane dege jeye, hintu bises guri olode bench elo, te se bench ani egottor thonei ami madam-ottun chair maginei peyei, iyot je sobabore ami sajeyei, bekkune chair-ot boji age, te aro ekbar, seta jenotte yo buji ektal, ar amar ei je chair-ani di, seni ami jodi no bebohar gorilong, seni do Prabha madam-ore ektal buji ami committee torottun. Te se huji dananar pogodanar moddhe aro ekkan bises important pogodanar. Jiyen loi ami hoda hoi. Ami je sound system peyei, iben olode Nunsuri Branch YCA, te taratte Nunsuri Branch YCA eyo. Ei je mui mic-ot hoda hongor, tumi hola, mui hongor, aro nana nana holong. Iyeni Nunsuri Branch YCA-r sompotti, te tara je amare iyot maginei bebohar guribatte don. Nunsuri YCA-yo ektal patturu turu huji. Hintu senottun bej huji aro dangor huji olode ei je sound system ani ami peyei, seni bana pedongo, hoda hoi no pailongo. Seni je jibei pattol duri jane, jibei sound system ani madi jane, sibe olode tomar bekkunor adulot age, amar Ratan Joy babu, ei sound system-or, te ei jabot duri ami YCA-r jedokkani mane function guri sound system-or control ho, adjust ho, te iyoi gore. Te senotte amar dangu Ratan Joy sir-oreyo ei amar organizing committee torottun tare ektal patturu turu. Aro sem soyok agon, ar ektal bekkunore huji batta jana committee torottun amar satro satri une, ma bon une, jemon refreshment in charge, Dangubi Maharani Chakma, amar Dangubi Bijoy Chakma, Dangubi Tamanna Chakma, se loge satro satri une loi, dibucche bana diye tara amare sa somare aro sot sot guri na hoide sanne pide, Chakma traditional pide, pide Biju, ami Biju miloni padelong, Biju miloni to Chakma traditional haiddo bojjo moddhe ei sanne pide guri elo. Thik ecche sanne guri, e salo betara je amare sot guri sanne pide habeyon, ba refreshment habeyon, committee torottun tara ektal patturu turu. Te jeo, ama program belle sessionot bape ma bon lo, sir lo, amar chetta lage, bhat hana, te gorom din deo, ikkun jade odiyo, ekka diri obo, deo 5ta bajeleyo osubide nei, ekku ami program ar sej obatte jar, iyenottun sej ole ami bekkun, iyottun sej ole ami bekkun middle school-ot jebong. Ete amar next session aro middle school-ot bhat hana age, gorba gorbi jidukkun guneye, amar bishisto manuj guneye, sir lok guneye bekkune, sidu jene bhat hebo goi, te bhat hanar poredi, oi amar je aro village council president ba VCD staff-ottun dijon, prottek YCA Mohila Samiti NGO-ttun je ekjon ba dijon, se dhoronor ami gorba boleye, belle agenda obotte bhat hanar loge loge middle school-ot sot. Somine aro evening session obo, ekbar night session obo. Sidu bekkune milibo, bhat hanar poredi, te sodu sarlokkun jara jara eccho, bekkune milinei session no siyo success oi para, BCB sub line ba NGO to bebak tara loi hoda batta hobo. Tobe ibe noi, ei judi radio session no attend golle to tumi thebe ba, tha poribo. Te sot bhat hade hade, iye guri amare hole obo, ami bishesh kori organizing committee-re hole obo, ei bhat hana poredi. Ajkal hi jono mal hai, gori luk suk hono habor no lage, roje no lage. Jabo pai da kune mili ne beta tare, ina hi jo pai de bari. Jigini jigini gori duk pai to ole ade bo gai jodi, ei jana osubidha ole redo to, ke jana osubidha obo. Ei ja theye guno ra bodoli, tore gore bekkun song maje manuj bekkun idu udu manuj. Utai do ekjon, utai do dijon, utai do dijon, mili arame jete paribo. Te belle, ei, bekkune do jodi amar matro to bettuno, ajil bele dol obo hittey, BCB sub line jigun ebak, YCA jigun ebak, tarattun judi ami major hom oi di oi, seta to dol nei debo. Te se lai hojoli amar je je pare, bari emergency thele aro se judo hoda, sarlokkunore hojoli je je pare ekbar ami major iye toppettun belle sobabot ajil thele dol obo. Te je hok, hissu no homan, ei, erokom sob jara belle ecche, dinno je gome hadelong, mo bekkunore paturu turu, ju ju, te samnedi Bhogobane suk rakhele, Bhogobane suk dele, bekkun hi saguri loi ho, heyedi ho, monedi ho, jomedi ho, nomedi ho, bekkun judi gauli suk dei gome dole, suk santi dei, ejokke conference-ot hala banye, bak toloba, ubodobo. Bekkune Bhogobano ashirbade dega obo, ba dega oi patto. Ei prarthona gan, ei bordagan maginei, ei je ei bodok tension, toma bekkuno diye egon hoda.